Mga partners, uno ng mga lugar donde puede también refrescar el entero familia o quien man grupo del individual ba. Kaya pasa el tiempo, partner. Sabi ito, ya liga ito sa lugar, partner. Idol Heaven. Wow, Las Arriba kayo. Palmas Resorts and Restaurant. Ya puede visitar y media, especialmente si Katie Madrazo. Sabi kita la historia na report di Kathy Madrazo. Report del Pueblo. Narunsyada del E-Media Team, ya puede cubrir con el uno de mga resort na syudad se llama Las Palmas, local na Tala, Barangay de Lumbangan. Ahora nakikita na uno de mga resort de syudad se llama Las Palmas. Punto ka natin si Mark Crimson, donde liba ka natin pa siya adentro del resort. Buenos días con ustedes. Look at me, it's like paradise. Lleva ka natin pa siya si Mark Crimson adentro de Las Palmas, donde puede kita mirar el diferente mga amenities del resort. Okay, bienvenidos en la Las Palmas Resort. Ara summer vacation, si quiere ustedes refresca, el Las Palmas ta ofrece diferente mga amenities, accommodations, y recreations. Ito na poolside de Las Palmas, donde habla ka natin si Mark Crimson, si Cosa Cosa ta compositat la pool. So actually, dito sa anda pa niya o bisita sila daming resort, Kaya kami public pool, sinutan kami private pool. Si maning-utilize ustedes ang public pool or which is walk-ins lang, Kaya kami entrance fee, 70 peso for the adults and then 45 peso for the kids. Sino kita dos klase de pool para mag-enjoy di atong mga barkada at di atong mga pamilya. May kontak kita ara kung Mark Crimson sa Ilaya de Hondo, El Villa Pool. So actualmente, ang yung public pool, by level sa LA, sila 3, 4, 5. So by level sa the amon pool. So, pwede kami kiddie pool para na kids, para onde pwede man-enjoy el mga bata. Y para na de ustedes catering services y other needs, siya na tamat kita, Jambangan Function Hall, donde si Mark Crimson ay explica ka natin si Cosa El Jambangan Function Hall. So actualmente, siya na offer kami cater services and then siya na kami minimum head. 40 heads ang di amon minimum. Siya na kami, pinakalist di amon 200 pesos per head. So, si man cater services ustedes, siya na kami function hall, wherein pwede naman accommodate good 420 pax. Nakikita aura na one of our accommodation here in our resort, so which is the rest house and it is amounting of 6,000 pesos. Kabor, pwede ustedes man stay aquí for overnight. For the walk-ins, sila también kami mga cottage guests amounting of 500 wherein you can enjoy with your family. Este momento, dale con se les mira pagkilaya de bonito di amon mga rooms. So wonderful light trip. And when you sneak a look at me, it's like paradise. Like I never felt before. You see, when I'm with my people, we get a little crazy. When we're together, life is good. So, ahora takikita na tennis court. Actualmente, este tennis court, free entrance fee STL, pero ustedes todo mga equipments like el rackets pati el bola. All you have to pay is 60 peso per hour for the rental fee of this tennis court. So, este di amon gazebo wherein akitan healthy amon mga weddings every time kenta si wedding aki. So, takikita aura ng tower del de amon zipline aki na Las Palmas Resort. Tiyan este la largor de 150 meters. So, while tan zipline ustedes, pero ustedes mira el great view del resort pati del Entero Zamboanga. Para tiene ustedes privado y alegre experiencia este bakasyon, puede ustedes anda aquí na Las Palmas. Bonito y limpio el lugar. Cosa pa ustedes espera? Venian a Las Palmas, man-enjoy junto con el familia. Para na de ustedes ideal summer getaway, bene bisita aquí na Las Palmas. Punto lang siyempre kun Mark Crimson Bejerano, Katie Madrazo, E105.9 News FM, E-Media Mo. Report del Pueblo.